Selles lühikeses videos räägime sulle sellest, mida ma olen aastate jooksul õppinud, katsetanud ja teistele ka rääkinud tehisintellektist. Selleks, et asi oleks põnevam, lasen seda teha oma digitaalsel kloonil. Ja vastutus tagajärgede eest langeb igatahes teile. Tegelikult on aastal 2025 palju lihtsam kasutada veel iseennast, kaamerat, mikrofoni ja võib-olla mõnda podcasti stuudiot. Minu huvi tehisintellekti vastu sai alguse umbes 10 aastat tagasi. Ma lugesin paari postitust, vaatasin ühte TED Talki. So at one end we have sort of the village idiot, and then far over at the other side we have Ed Witten or Albert Einstein, whoever your favorite sort of guru is. But I think that from the point of view of artificial intelligence, the true picture is actually probably more like this. AI starts out at this point here, at zero intelligence, and then after many, many years of really hard work, maybe eventually we get to mouse-level artificial intelligence, something that can navigate cluttered environments as well as a mouse can. And then after many, many more years of really hard work, lots of investment, maybe eventually we get to chimpanzee-level artificial intelligence. And then after even more years of really, really hard work, we get to village idiot artificial intelligence. And a few moments later, we are beyond Ed Witten. The train doesn't stop at Humanville station. It's likely rather to swoosh right by. Mis kõik rääkisid sellest, et tehisintellekt areneb meeletu kiirusega. Ja kõigi sõnum oli see, et see areng ei jää seisma. Kui ta peaks jõudma kõige targema inimese tasemeni. Mis mind kõige rohkem üllatas, oli see, et kui tehisintellekt peaks jõudma külalolli tasemele, siis läheb vaid 90 minutit ehk 1,5 tundi, kui ta on targem kui ükskõik mis inimene maa peal. I'm smarter now. Aga selle teadmisega ma ei võtnud midagi muud ette, kui koostasin küsimuse ja saatsin memoturniirile. Möödus 8 aastat, kui 30. novembril aastal 2022 tuli välja ChatGPT. Ja siis ma sain aru, et kõige lihtsam on tehisintellekti selgitada sedasi. Et kui sa võtad lahti ükskõik millise arvutiprogrammi, siis kõik see, mida sa selles programmis teed, vajutad nupule, midagi juhtub, siis see on välja mõeldud inimese peas. Kui sa aga võtad lahti ja küsid tehisintellektilt midagi, siis see, mis sa vastuseks saad, ei ole välja mõeldud inimese ajuga, vaid tehisajuga. Minu esimesed teksti- ja pildikatsetused olid sellised, et nendest ei tulnud midagi head välja. Ja ma arvasin, et nende tulemustega ei ole vähemalt siis midagi veel head teha. Aga ma nägin, et see areng on kiire ja ma ütlesin ühele sõbrale, et pane tähele. 3–5 aasta pärast tuleb välja selline lahendus, mis teeb sinu mõttest video. Ja siis läks vähem kui 6 aega mööda ja selline lahendus oli olemas. Selle asja nimi on InVideo. Sa võiksid seda järel proovida, sest täiesti tasuta saad selles mõne klipi teha, kuigi see tulemus väga hea ei ole. Aga mina otsustasin, et jätan kõik asjad kõrvale ja hakkan kogu seda teemat uurima. Ma käisin läbi rohkem kui 500 erinevat AI tööriista ja tegin isegi ühe lehekülje, kus ma tõin välja 100 paremat. 6 aega hiljem sain aru, et see leht on juba vana. Selles antud soovitused on vananenud, selles antud tööriistadele hinnangud on vananenud ja leidsin lehe There's an AI for that, kus iga kuu tuli välja 1000 uut AI lahendust. Seda tänase päevani, 2025. aasta oktoobris, on selles rohkem kui 40 000 AI tööriista. Selle video esimene sõnum on see, et maailmas ei ole ainult ühte AI-d. Neid on tuhandeid või lausa 10 000. ChatGPT on AI, aga AI ei võrdu ainult ChatGPT-ga. Ja siis ma käisin ka ise erinevatel koolitustel, kuulasin ettekandeid nii Eestis, läbi veebi üle maailma ja ma sain aru, et ega ma kõige rumalam ka ei ole. Ehk ma võiksin ka ise sellest midagi rääkida. Ja siis ma sain aru ka sellest, et kes on maailma kõige targem AI õpetaja. Ja selleks ei ole kindlasti mina ega mitte keegi teine. Vaid minu näite põhjal, kõige parem õpetaja oled sina ise. Täpselt samamoodi nagu jalgrattasõit või kuna ma olen kimmel, siis hobusega ratsutamine. Väga tore on, kui keegi räägib ette sulle, kuidas hobusega ratsutada, aga reaalselt sa ei õpi seda selgeks, kui sa ise hobuse selga ei lähe. Ja selle video teine, ehk siis võib-olla kõige olulisem mõte on ka see, et kui sa midagi tehisaru maailmast teada tahad saada, siis pead seda ise järele proovima. Minu kolmas mõte sellest pikemast sissejuhatusest on see, et tehisaru on natuke nagu kõrgharidus. Kui sul see on olemas, siis see kindlasti aitab tööturul natuke kaasa. Natuke nii, natukena. Aga ainuüksi Tallinna Tehnikaülikoolis või tänases TalTechis on üle 1000 erineva õppeaine ja 100 erineva õppekava. Ühest tudengist saab insener, teisest haldusjuht, kolmandast majandusmees, neljandast keemik.
tootearendaja. Kõigil on kõrgharidus, aga teadmised on erinevad. Täpselt samas suunas on liikumas ka tehisintellekt. 2 inimest, kes tehisintellekti teemadest midagi teavad, võivad olla väga erinevate teadmistega. Ja valdkonna põhiteadmised annavad suure eelise. Näiteks juristil on tehisaru abil võimalik kiirelt saada palju paremaks juristiks, kui inimesel, kes juurast ei tea mitte midagi. Sama kehtib ka raamatupidajate, turundajate, personalijuhtide ja mitmete teiste ametikohtade kohta. Ehk siis, alusta sellest, et õpi selgeks üks baasaine, milleks võib olla mõni suurem keelemudel. Ja seejärel vaata neid AI lahendusi, mis on just sinu valdkonnas. Enne kui valdkonna teemade juurde lähme, peame teadma, et tehisarul on ajud ehk mudelid ja käed ehk rakendused. Meie inimestena kasutame käsi, mis kasutavad omakorda neid ajusi. Näiteks ChatGPT veebirakendus on käsi ja see käsi kasutab mudelit ehk aju, mille number on hetkel veel vähemalt 5. Aga sa saad sellest valida ka 4.0 või siis äkki veel mõne muu lahenduse. Samas näiteks tehisaru videomaailmas on mitmeid erinevaid mudeleid, VO3, Sora 2, Link 2.1, mida saad kasutada mitmete erinevate platvormide kaudu. Ehk siis on ajud, mida saab kasutada väga erinevate platvormide ehk käte kaudu. Näiteks FreePic, Leonardo AI, Crea.ai ja mitmed teised. Ja sissejuhatuse lõpetuseks, mida me tegelikult siis tehisaru lahendustest tahame või ootame. Esiteks seda, et need oleks lihtsad, et ma ei peaks seal midagi väga keeruliselt tegema. Et ma vajutaksin ainult ühele nupule ja see tulemus olekski minu ees, mis iganes ma soovin, olgu see tekst, artikkel, pilt või video. Teiseks me tahame, et see tulemus oleks koheselt ideaalne, et me ei peaks seda nuppu mitu korda vajutama. Ja kui see ei ole selline nagu meie peas, siis väga tihti me sellest ka loobume. Ja kolmandaks, kui see on juba lihtne ja ideaalne, siis me tahame, et see oleks tasuta, sest loomulikult kes tahaks mingi asja eest maksta. Paraku kõik see päris nii ei ole. Aga vaatame nüüd neid lahendusi, teemasi ja seda, mis palju maksab, natuke lähemalt. Ehk siis tekst, heli, pilt ja video. Alustame tekstist, sest see on kõigi tehisintellekti tööriistade vundament. Iga pilt, heli ja video sünnib lõpuks sõnadest ehk soovist ehk käsust ehk promptist. Teksti saad keelemudelitest. Kõige tuntum on loomulikult OpenAI ChatGPT, aga on ka Google Gemini, Perplexity, Claude AI, Mistral, Microsoft Copilot ja mitmed teised. Valem on lihtne. Mida paremini oskad küsida, seda parem on ka vastus. Näiteks, kirjuta artikkel teemal X, ei anna sulle tõenäoliselt head artiklit. Aga kui täpsustad, kellele see artikkel on mõeldud, kuhu see läheb, millises stiilis see võiks olla, milliseid teemasid käsitlema, siis tõenäoliselt saad natuke parema loo. Aga kõige parem on tehisintellekti kasutada mitte loojana, vaid kaasamõtlejana. Loo artikkel ise ja küsi, mis on sellest puudu. Või lase toimetada, muuda paar sõna, lisa mõni lõik ja tulemus ongi parem. Tehisintellekt on väga hea, et mingites teemades kaasa mõelda. Toon sellise näite. 15 aastat tagasi hakkasin ma tegema oma veebilehte videoturundus.ee. Peep Laja, kes oli siis tuntud interneti turunduse koolitaja, pakkus toona ka personaalseid koolitusi. Ühe koolituse hind oli 10 000 krooni. Ka mina ostsin selle ja jäin väga rahule. Kokkuvõttes me tegime Peebuga kahekesi veebilehte, kus Peep aitas kaasa mõelda, mis selle lehe peal võiks olla, milline võiks olla sõnastus, struktuur, milline võiks olla selle veebilehe pakkumine ja nipet-näpet. Aga kogu veebilehe tegin ise valmis. Täna on su keelemudelite ja mitmete AI lahenduste abil võimalik saada Peep Laja-sugune mentor, kas 20 € eest kuus või täiesti tasuta. Ma ei ütle, et ta oleks parem, aga kindlasti mitte halvem. Turunduses on tekst tähtsam kui miski muu. Näiteks, kas oma kodulehel suudad öelda oma toodete või teenuste kohta selgesti, lühidalt, meeldejäävalt ja sedasi, et see ütleks, mis kasu sinu võimalik klient sellest saab. Tehisintellekti kirjaoskus ei ole väga keeruline. Näiteks selle klipi saamiseks pidin ma kirjutama sellise pika prompti. Aga kas ma kirjutasin selle ise? Ei, ma kasutasin selleks ChatGPT-d. Aga sedasi, et ma andsin ette kogu selle video, plaani ja kogu teksti. Seejärel ma testisin paari prompti ja kui ma ühega enam-vähem rahul jäin, siis iga järgmise klipi saamiseks ma kopeerisin sellest tekstist ühe lause või lõigu. Kas ChatGPT on kõige parem keelemudel? Seda ei saa 100% väita. Sõltub vajadusest, teemast ja isegi ajast. Näiteks umbes aasta tagasi tundus mulle, et Claude AI annab eesti keeles palju paremaid vastuseid. Kui sul on väga palju infot, mille kohta soovid küsimusi teha, siis võib hoopis Google Gemini olla palju parem. Ja sõltub ka sellest, kas me võrdleme tasulisi või tasuta mudeleid.
Kui aga täna ehk siis 2025. aasta oktoobris on üks lahendus, mida ma sul kindlasti soovitan proovida, siis selleks on Google Notebook LM. Täna on see mudel, mis kõige vähem hallutsioneerib ehk mõtleb ise asju välja. Notebook LM töötab etteantud allikate põhjal. Neid võib kokku olla kuni 50. Selleks võib olla dokument, helifail, link mõnele veebilehele, pikem YouTube'i podcast või kõik korraga. Ja kui sa midagi uurid, siis saad lingi täpselt sellele kohale, mille kohta sa küsimuse esitasid. Lisaks viib Notebook LM meid järgmise teema juurde, milleks on heli. Lisa Notebook LM-i link oma kodulehele ja lase luua heli ülevaade ehk podcast. Sa võid teha seda isegi eesti keeles. Ja sa saad isegi valida, millises stiilis podcasti sa soovid. Sa ei pea seda kuskil kasutama, aga sa saad ülevaate, mida tehisintellekt saab aru sinu veebilehest. Samamoodi võid sa lasta endale selgitada pikemaid ja keerulisemaid dokumente või midagi muud ebahuvitavat teisel viisil. Viimased mitukümmend aastat me oleme arvutiga suhelnud klaviatuuri ja hiire abil, aga juba täna saame teha seda ka häälega. Paljud keelemudelid saavad aru häälest ja ka eesti keelest. Eelmisel aastal viis üks mu tuttav läbi 10 tööintervjuud. Sedasi, et vestluspartneriks oli ChatGPT Voice Mode. See muutus võtab tõenäoliselt aega, aga kui see juhtub, on sellest tagasi minna trükkimisele ilmselt sama keeruline kui täna trükkimiselt kirjutamisele. Mõtle, millisel viisil sa saad oma mõtte kõige kiiremini edastatud. Kas see on kirjutades, trükkides või lihtsalt rääkides. Heli ja kõne teema on tegelikult väga lai. Näiteks, kuidas saada tekst heliks. Neid lahendusi on palju, maailma parim on hetkel Eleven Labs, aga eesti keeles võid sa proovida ka Tartu Ülikooli neurokõne.ee. Kuidas saada heli tekstiks? Neid lahendusi on veel rohkem. Ja need hakkavad arvutiga suhtluse maailma muutma, sest kõnes saab teha sõna-sõnalt teksti ja sellest kokkuvõtteid. Sõidad autoga tööle, räägid tehisintellektile, et kirjuta Toomasele e-maili, et need ja need asjad on vaja ära teha, jõuad kontorisse ja sul see e-mail on juba postkastis ülevaatamist ootamas ja saatmiseks valmis. Erinevaid koosolekute AI memolahendusi on juba 10 ja neid väga erinevates keskkondades. Eestis võid oma helifaili üles laadida tekstiks.ee keskkonda ja siis natuke oodata või natuke kauem. Aga selle video helifaili laadisime üles Notebook LM-i ja sain sellest mõne minutiga transkriptsiooni, mõttekaardi ja isegi podcasti. Heli saab ka kloonida ja panna ennast rääkima teistes keeltes. Näiteks juba 2 aastat tagasi ma rääkisin tehisintellekti abil 12 erinevas keeles. Kas sa kujutad ette, et 2023. aasta septembrikuus on sul võimalik videos täiesti arusaadavalt rääkida vähemalt 12 erinevas keeles? Näiteks itaalia keeles. Sono stato lì molte volte, l'anno scorso in Sicilia con amici e famiglia. Il cibo, la cultura, il clima, tutto è perfetto. Tuttavia, mi chiedo se parlo italiano fluentemente come vorrei. And what you? Tekstist saab ka muusika. Võta mõni luuletus või laul või lase tehisintellektil ise laulusõnad koostada. Siis mine Suno AI-sse ja loo oma esimene AI muusikalugu. Sellise stiilis, nagu sulle meeldib. Aga võid proovida ka Udiot ja mõnda teist keskkonda. Suno AI-s saad iga päev tasuta luua 5x2 ehk 10 lugu. Mulle näiteks meeldib Artur Rinne lugu Vana frakk. Matud päevak ära ja paikindiga tänav ning kohvikute külaliste taga sulgunduks. Linnune hõlma vajub, vaid oma hobust ajab. Üks pukil tukku boorimees, et kiiret koju saaks. Kes kosta paikne pulin, kui tuhmid hõlguv tuli, on hõpetanud öise linna katused ja maaik. Aasta tagasi ma lasin selle sõnadele Suno abil luua uued lood 16 erinevas stiilis. Siis ma võtsin internetist Artur Rinne pildi, panin ta vastavalt riidesse ja suu liigutama. Matnud päevak ära ja vaikindiga tänav ning kohvikute külaliste taga sulgunduks. Linnune hõlma vajub, vaid oma hobust ajab. Üks pukil tukku voorimees, et kiirelt koju saaks. Ja just kostab vaikne pulin, kuhu tuhmilt hõlguv tuli. On hõbetanud ööse linna katused ja maa. Aga enne kui lähme tehisaru videoteemade juurde, vaatame üle AI maailma kõige suurema valdkonna ehk pildid. Fotograafia on 200 aastat vana. Tehisintellekt on teinud sama arengu veidi rohkem kui 2 aastaga. Ja see piir, mis on foto ja mis on AI pilt,
läheb aina udusemaks. Näiteks kui fotot teravustada, lisada sellele mõni Instagrami filter, siis kas endiselt on tegemist fotoga. Või näiteks, kui sellelt pildilt midagi ära võtta. Tehisaru pildimaailm on aga oluliselt laiem kui tekstist pildi tegemine. Turunduslikult on vähemalt sama oluline olemasolevate piltide muutmine. Näiteks soovid oma toote panna mõnele modellile kätte. Saad muuta ka inimeste välimust ja keskkonda. Näiteks võtsin endast pildi, lisasin endale juuksed, habeme, prillid ja siis võtsin ühe iluteemalise koolituse jaoks sobivad tooted kätte. Seda, milline mudel parimat pilti teeb, on keeruline öelda. Mõni lahendus teeb sellise pildi, nagu sa soovid, aga see pilt ise ei ole hea. Teine teeb hea pildi, aga midagi on kas puudu või üle. Mõni suudab pildile lisada teksti, aga teine peksab segast. Ja kokkuvõttes, kui me raha ei soovi maksta, siis kui hea pildi saame. Tuletame korra meelde, et tehisarul on ajud ehk mudelid ja käed ehk rakendused. Sest mitmetel veebilehtedel, kus me saame pilte luua, saame valida erinevate ajude ehk mudelite vahel. Näiteks ChatGPT pildimudelit saame kasutada ka teistel platvormidel. Aga alustamegi ChatGPTist, sest 2025. aasta aprillis sai sellest maailma kõige parem pildimudel, sest ta suutis promptist ehk soovist kõige paremini aru saada. Ja nüüd, kui sa soovid hobuse selga istuda ehk tehisaru pildimaailmast paremini aru saada, siis tee sedasi ja vajadusel pane see video korraks pausile. Mõtle, millist pilti sa sooviksid. Kirjelda seda pilti ja lase ChatGPT-l luua selle pildi prompt inglise keeles. Kopeeri see prompt omale Notepadi või Wordi. Ma testin ise ka järele. No näiteks 45-aastane kiilakas mees istub podcasti stuudios ja räägib, istub futuristlikus podcasti stuudios ja räägib tehisintellektist. Lai ekraan ehk siis 16:9 formaat. Ja ma sain sellise prompti. Kui sul on ka prompt olemas, siis kopeeri see järgmistesse keskkondadesse. Alusta sellest samast ChatGPT-st, loo uus vestlus ja lase luua pilt. Mingil põhjusel see 16:9 formaati päris täpselt ei lähe, aga seda saad sa lõigata. Siis proovi näiteks ideogramm või ideogramm.ai. Ka sellest saad tasuta krediidi, millega mõned pildid luua. Siis proovi järele Leonardo AI, freepic.com, crea.ai, hixfield.ai, firefly.adobe.com, võib proovida ka canva.comis, kus on ka oma AI pildimudel. Viimase tääbina ava aistudio.google.com ja proovi luua see nanobanana pildimudeli abil. Minu tulemus oli nendest kõige kehvem, aga jäta see lahti. Nüüd sul on rohkem kui 10 erinevat pilti väga erinevatelt pildimudelitel. Kas sa nende puhul suudaksid öelda, milline on kõige parem pildimudel? Tõenäoliselt mitte, sest võimalik, et mõne teise promptiga oleksid sul eelistused teised. Ja pealegi ei ole sa proovinud tasulisi lahendusi, nagu näiteks Midjourney, Seedream või Magnific. Lisaks on sul pildid suhteliselt madalas kvaliteedis. Nende suuremaks tegemine ehk upscalimine on üldiselt tasuline lahendus, aga võimalik, et mõnes kohas saad paar pilti suuremaks teha. Kõige parem piltide suurendaja on Magnific AI, aga see on päris kallis, kõige väiksem pakett on 360 € aastas, aga kui ootad musta reede ära, siis võid saada sealt poole hinnaga. Lisaks piltide suurendamisele saad sa neid ka laiendada, neile elemente lisada või siis ka eemaldada. Tahad näiteks teada, kes või mis on Mona Lisa kõrval. Kõige parem piltide muutmise ehk editeerimise tehisintellekti lahendus on see sama nanobanana, mille sa just lahti jätsid. Võta mõne teise lahendusega loodud pilt ja proovi seda muuta. Näiteks tausta või inimest. aistudio.google.com kaudu saad seda teha tasuta. See on ka koht, kus sa saad laadida üles oma pildi oma tootest ja siis muuta selle tausta või panna selle mõne modellile kätte. Sedasi, et see toode jääb enam-vähem täpselt samaks. Ükski teine lahendus seda veel ei suuda, aga rõhutan sõna veel. Aga on ka võimalik, et pärast 10 katset ei tule ikka välja see, mida sa soovid. Nanobananat saad proovida ka Google Whisk kaudu. Seal on see palju lihtsam, laed üles subjekti, stiili ja tseeni ja vajadusel kirjutad ka väikse prompti ning proovi järele. Kui sul piltide vastu on huvi suurem, siis mõtle, kas sa sooviksid jääda ühe mudeli juurde, nagu näiteks Leonardo või ideogramm, või sa sooviksid lahendust, kus saab proovida üle 10 erineva mudeli. Sel juhul vaata näiteks seesama Crea, Freepic või siis Hixfield. Eriti siis, kui soovid teha ka videot. Viimane teema ongi video, ehk kuidas panna pilt liikuma. Kõige tuntumad videomudelid täna on Google Veo 3, Kling 2.1, Sora, Minimax ja Runway. Mina kasutan peamiselt Klingi, kuigi Google
VAO on natuke parem ja Sora on Eestis hetkel raskesti kättesaadav. Sama seis nagu piltidega, mõnes asjas on üks parem, teises teine. Videot saad teha nii tekstist kui pildist. Kui sa soovid tekstist pilti, siis loo see näiteks ChatGPT abil pikk ja põhjalik. Ja kui sa soovid 2 või rohkem klippi kokku panna, siis kasuta sama stiili. Kui sa aluseks võtad pildi, siis tulemus on rohkem ette ennustatav. Samas ei tasu eeldada, et see alati oleks ideaalne. Näiteks Tallinna maratoniga tekkis meil mõte, et paneks Raekoja platsis vana Toomasele selga Tallinna maratoni särgi ja kaela medali. Proovisin mitu korda, aga väga head tulemust ei saanud. Võid proovida ka pilti ise liikuma panna, tee see sobivasse formaati ja kui vähegi võimalik, siis võimalikult teravaks ehk suureks. Sest mida parem on algne pilt, seda parem on ka lõpptulemus. Olen teinud ka mõned katsetused. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Üldiselt nõuab video tegemine rohkem ressurssi ja seetõttu on ka tasuta krediidid väiksemad ja tasulised kuluvad ka suhteliselt kiirelt. Samas areneb AI videomaailm meeletu kiirusega ja sama asja filmimine või eriefektidega tegemine on endiselt 10 korda kallim. Kui sa soovid tasuta proovida, siis hetkel peaksid saama Google VO3-ga, Google Flow kaudu VO3 mudeliga 5 klippi täitsa tasuta ja väikesed krediidid on olemas ka Kling AI ja Runways. Aga kõige lihtsam on videot teha InVideo abil, mida ma siin selle video alguses juba mainisin. Kuigi ka selles on generatiivsed videomudelid maksumüüri taga. Kokkuvõttes loodan, et see lugu andis sulle väikese ülevaate, mis seis on tehisaru lahendustega 2025. aasta oktoobris. Kui sul on abi tarvis, on teil abi tarvis, abi on tarvis. Ehk vajad oma ettevõttesse või organisatsiooni personaalsemat YouTube'i või tehisaru teemalist koolitust, ettekannet, siis võta ühendust reigo@turundus.ai. Ning kahvatuvad tähed taevas sinikupli all. Jõvede vaikne vulin saab hoogu koirut tules, mis purpurriga varvinud ka katused ja maa.